ocultamos un soplo, lo que se detecta es un flujo turbulento en el corazón que el equipo, en este caso con el Doppler color, lo detecta. Acá tenemos las dos imágenes. Esta es la válvula mitral que separa el atrio izquierdo, un atrio izquierdo que está muy agrandado, de un ventrículo izquierdo que tiene una gran sobrecarga de volumen, bueno, paredes delgadas, disfunción sistólica. Acá lo que estamos viendo, el anillo mitral está muy dilatado y por lo tanto las valvas no se pueden juntar muy bien, y esto que detecta hacia acá es el flujo regurgitante del ventrículo izquierdo hacia el atrio, lo que hace que el atrio sea grande y por lo tanto genera un flujo turbulento que se registra acá en esta gama de colores, que debería ir de aquí hacia allá, pero sin embargo cuando tenemos la contracción del ventrículo, en lugar de mantenerse cerrada, se filtra un jet regurgitante hacia el atrio.